les enfants, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, nous allons s'exercer sur un sujet numéro 2. أنا مع la pratique، مع التدريب باش نوجدوا روحنا bien la sixième تاعنا. D'accord les champions, لازم نوجدوا روحنا bien ب la pratique، ب les sujets et cetera. اليوم ال sujet numéro 2 اللي يهضر على le chat des sables، قط الرمال، الصحراء، قط الصحراء. Le chat des sables، كيما العاده les enfants، كيما فهمتكم، عندكم un texte، نص، عندكم اسئله تاع ال texte تاعكم مع des points de langue، grammaire، conjugaison، bien sûr la production écrite. هكذا نروحوا لها غير بالعقل. D'abord, je commence à lire le texte. Le chat des sables. Le chat des sables ou le renard ou le chat du désert est un petit chat sauvage vivant dans les zones désertiques d'Afrique. Son pelage varie du brun jaunâtre au gris terne. La fourrure présente des lignes de vagues sur ses membres et plusieurs anneaux noirs près de la pointe de sa queue noire. Le chat des sables est un prédateur nocturne dont le régime alimentaire se compose de rongeurs, de lézards, d'insectes et de gerbilles. D'accord? هذا هو النص تاعنا، le chat des sables. Regardez les enfants l'image تاعو شحال، comment elle est belle. نروحو les questions تاعنا، عندنا 1 2 3 4 5 6 كيما العاده. La compréhension de l'écrit. واحد، recopie la bonne réponse. Le chat des sables, appelé aussi le chat du Sahara, la montagne, du désert. QCM, on va entourer la bonne réponse. هيا نقراو les enfants. قال لك le chat des sables, appelé aussi le chat du Sahara ولا la montagne ou bien le désert. حنا واش مكتوب هنا؟ Le chat des sables ou le chat du désert، الصحراء. Alors, où est le mot désert? Sahara, montagne, désert. Le désert. Voici la bonne réponse. Très bien. زوج. Quelle est la couleur de la queue du chat des sables? Quelle est la couleur، يعني اللون تاع الذيل، du chat des sables? La couleur de la queue. أنا باش نعرف نروح نشوف كلمة queue. D'accord? و je repère la couleur. Alors, نقراو. Est un petit chat sauvage vivant dans les zones désertiques d'Afrique. Son pelage varie du brun jaunâtre au gris terne. La fourrure présente des lignes de vagues sur ses membres et plusieurs anneaux noirs près de la pointe de sa queue noire. Queue, queue. Très bien. Quelle est la couleur de la queue? Est noire. Très bien les enfants. Alors la couleur de la queue du chat des sables est noire. D'accord? Elle est noire. نزيدو. Numéro 3. Encadre le COI dans la phrase suivante. Le complément d'objet indirect. عطاونا الجملة تاعنا. Le chat des sables se nourrit des lézards. Le chat des sables se nourrit des lézards. Le chat des sables se nourrit de quoi? ماذا؟ يعني باش نلقى COI نلقى de quoi ولا de qui، à qui ou bien de qui. Alors, le chat des sables se nourrit de quoi? Le chat des sables se nourrit des lézards. Voici mon COI. Je l'encadre, d'accord? Et j'écris COI. Complément d'objet indirect. La question numéro 4. 4. Entoure, يعني ندور هاي، entoure l'adjectif attribut. D'accord? عطاونا une phrase simple. Alors les enfants, ses oreilles sont sensibles. Ses oreilles sont sensibles. أنا على بالي l'adjectif attribut, les enfants, قبله يكون un verbe d'état. Par exemple, le verbe être, sembler, paraître, rester. هنا واش عطاونا؟ عطاونا sont. Le verbe être هاو le verbe تاعي. D'accord? وهاو l'adjectif automatiquement يجي موراه. هاو l'adjectif. Ça, c'est l'adjectif attribut، وهاو الفعل تاعي اللي يبين لي بلي هذاك c'est l'adjectif, le verbe d'état. D'accord? Ah, sensible, c'est ça l'adjectif. D'accord les champions? Ses oreilles sont comment? Ses oreilles sont sensibles. D'accord les champions? نافونسيو. La question numéro 5. Conjugue au présent، المضارع. L'œil du chat des sables avoir des traits rouges sombres. Je répète, l'œil du chat des sables. Avoir des traits rouges sombres. عطاونا le verbe avoir وعطاونا le présent المضارع. بصح وين راهو le groupe nominal sujet تاعي اللي يبين لي comment je conjugue le verbe avoir تاعي, avec quel pronom personnel, واش من ضمير؟ عطاني l'œil. ها هي l'œil. L'œil نعوضها ب il. Je remplace l'œil par il. كي تولي avoir تولي j'ai, tu as, il ou elle a. Alors نكتب هنا a, نحي avoir et j'écris a. كيفاش تولي الجملة تاعي؟ L'œil du chat des sables a des traits rouges sombres. D'accord. La question numéro 6, écrit au féminin. Féminin, c'est المؤنث. Il est un prédateur. Il est un prédateur. بدلونا il ب elle et un واش تولي في ال féminin, les enfants? Ça devient une. Très bien, une. Prédateur, par quoi se termine prédateur, les enfants? Par teur. القاعدة واش تقول لي؟ نحي teur واش ندير في بلاصتها؟ Trice. Très bien. Alors نغاردي, je garde P R E accent aigu D, d'accord, A, d'accord, les champions. راني نحيت teur, je remplace par trice. Comment j'écris trice? Trice. واش تولي؟ Elle est une prédatrice. هنا on a oublié le C. Prédatrice. D'accord, les enfants? Je complète la règle directement. كي نروحوا la production écrite. Alors, complète un texte qui décrit le renard par les mots yeux, museau, oreille, queue. هاو le renard, الثعلب, d'accord, c'est ça le renard. عطاونا l'image تاع le renard وعطاونا هاد الكلمات, d'accord. Je vais compléter ces mots dans ce passage. شغل en anglais fill in the gaps, la même chose. Je comme املاء الفراغ. Yeux اللي هما هادو, museau اللي هو اللي يجي الوجه, la forme تاع الوجه تاعو, les oreilles هادو et la queue, هذه هي la queue. V. Le renard. Le renard a une grande touffu. Touffu كي شغل عندها الفرو. Alors a une grande quoi? A une grande quoi? A une grande queue touffue. زيدو. Un museau fin et pointu et des grandes oreilles. La couleur de sa fourrure peut varier du jaune au marron assez foncé. باينة. Ses oreilles sont jaune ambre à verdâtre. D'accord? Ou bien ses yeux. Donc نشوفوا واش حنديروا. D'accord, les enfants? كيفاش نعرف انا نعمر الجملات الفقره تاعي؟ هنا عندي oreilles تخلص بال s، تسمى قبلها تكون des ولا تكون les، صح ولا لا؟ لا. Yeux تخلص بال x, les yeux يعني العينين في زوج جمع، يعني نلقى قبلها des ولا les. Museau نقولوا le museau ولا un museau، تسمى masculin، قبلها نقولوا le ولا un، صح. Queue نقولوا la queue، تسمى قبلها تكون l'article défini la ولا indéfini une. شتو l'astuce وين راهي؟ Alors j'écris, تولي هكذاك: le renard a une, شوفوا une، وين راهي une هنايا؟ Une, yeux, museau, a، ها هي queue، نكتب queue. Très bien, queue، هاني تهنيت منها queue touffue. Un, un، راكم تشوفوا un, un، واش ندير؟ Le، ها هي un, un راهي museau. Très bien. Alors نحي نكتب museau هنا, museau, museau fin et pointu et des, شوفوا des, des. Alors نقول des grandes yeux ولا des grandes oreilles? J'écris, les enfants, des grandes oreilles. Très bien. ها des grandes oreilles، ها تهنيت. اللي قعدت لي c'est باينه les yeux. Alors peut varier. Alors, la couleur de sa fourrure peut varier de jaune en marron assez foncé. Ses yeux sont jaune ambre à verdâtre. Ses yeux. D'accord. Ses yeux. كيفاش تولي الجملة, le petit paragraphe تاعي? Ça devient comme ça. Le renard. Le renard a une grande queue touffue, un museau fin et pointu et des grandes oreilles. La couleur de sa fourrure peut varier du jaune au marron assez foncé. Ses yeux sont jaunes, ambre à verdâtre. Voici comment je fais, les enfants. Le sujet تاعي en français, هذه عليها 6، هذه عليها 4 نقاطي. À très bientôt, les enfants, نتلاقاو في sujet numéro 3. السلام عليكم.